Ahile tuni hin Pathen lungsetna jal in hitabang phat pha kamu kit in, chule ISTV a thuseina ding hin gonpeh Thadou program, Kuki program a lamkai ho ahin, chule atohkhompi ho chunga Pathen minin kipa thu kasei in ahi. Tuni hin thupi poimo tah mai, Christa nungjui Christian te chu vannoi salvah ding ihi dan u ti thupi mangcha in Pathen thu a kihoulim khom dingin kahin dei in, ipi hile Bible chang ikingapna diuvin Matthew bung 5 chang 14 a konin 16 chan hi hin sim inge kate. Nangho vannoi vah nahiuve, lhangvuma khopi chu akisel thei poi. Min meivah avah in lo akhu ngai poi. Atunna chunga akoijin, chuteng insunga um chengse chu asalvah bouvin ahi. Hiche bang chun navah u chu miho anga kilang hen, chuteng le amahon nachonphatnau chu muthei untin, chule vana um napau chu vahchoi ding u ahi. Pathen loupina chang tahen. Christian te, Jesu Christa nungjui mite ho hi, hiche vannoi muthim gam, dihlouna, kinah, kitha, kithangthip, kibungkhen, kihuichom, hitabang ho, ahiloule nehgu chahgu, hitabanga kithatona leiset hi thudih thutah a salvah dingin Christan einganseu in ahin. Chuteng le nachonphatnau chu mihon mun tin u, chuteng le napau chu avahchoi ding ahi, atin ahi. Tunin Jesu Christa huhhingpu a kisan a mi pengthah khat, Christian hi khat, ama chun vannoite chon banga chon louva, Jesu Christa nungchang character chonchan pha chu apohdoh ding. Chuteng le mite hon, o, ama hu koi hija, ipi Pathen ahou u hija tia, miho chun nang le kei Christian ho jal a chu van Pathen, Israel Pathen, lei le van semtu Pathen chu hatchungnung Pathen ahi tia, mihon hiche Pathen chu athangvah theina dingun, tuni hin Christan eingansenau hi, eiho Christian te hi phattea idinmun ho, iumdan ho, ichadan ho, icharacter ho hi Christa chonchan toh kilou nam? Christa chonchan toh kilou louva, nang le kei Christa chonchan mal a Christian khat ikiti ahile, ichonchan, ithusei, isumkolveina, isumholna, neh le chah holna, igolpolna, iheng ikom, insah inthang hon Christa muta louva Christian ihinau chu muthim, ahiloule meivah lo kikhukhum tabanga chu umkha hiuva, Christa chu minse kha am ti jong hi gel thei khamset ahin. Tunin phatea kangaito tengle, imin ban uva form iga fill up uva nationality ahung kitina khu Christianity, ahilou Christian ti iga jih bou seh seh khu jat dang, nam dang, sakho dang, hou dang ho toh ikibah lounau che bou bou hon, ineh don un la akikhetna um tapon. Isumkolvei ho un la kikhetna um tapon. Eiho sanga midang jat dang ho kitahna ho, mi ngailutna ho, kinoilut chuna ho, kineosahna ho, amaho joh khu eiho a dinga vetton thei um ta. Tuni hin athah a ikigeldoh kit diuvin Pakai minin hichea angailha ho jouse kahin temin. Chun abana Rom bung 13 a chun iti asei ham iti ahile, hiti hin, chule chuche hi tilou chun phat umchan hi nahe uve. Tu hi nangho dingin imutna kona khah phat ahitai. Ajeh chu eihon itahsan tiluva sang chun tuhin isochatnau anaitan ahi. Jan asot jo achetai, sun anaitai. Hiche jeh chun, khaijei muthim natoh chu pailhau hitingun, khovah vanin kivan u hite, tin. Jan sot jo achetan, tahsan til a i umdan ho, ahilouleh i tahsan til lai ho sang chun tuhin Pathen gam i nai cheh, i nai cheh tauvin ahi. Hiche chun khovah ding ahite, jan asot jo acheh tai ati hin. Atah angaina mong a jong hin i ngaito ahile, kho ahung vah ding kon le mu nasatah in athim dehset in. Hiche muthim, khovah ding kona muthim hun, imu ho dinga jong nasatah imut nop laitah jong hin tin, chule gucha ho a dinga jong thil guhna dinga lemchang phat laitah ahi atiuvin ahi, mithem miching ho chun. Hiche hi chun tuhi vannoi thilsoh umchan, tua vannoi a thilsoh ho, gal le tol ho, koiman chamna thu sei ding tah sangin, ahatlou gam khat jong chu atoson ding kichu a, ahilouleh hitia chu kicham mala sanga, kinah a kigal ding, manchah kipehto ding ti ho ahin. Vannoi mun chom chom a thusoh iheuvin. Vannoi mun chom chom a thusoh i galdot jing lai u hin, eiho i chennau phaicham mi, thinglhang mi tia jong kideichat tona, kithangthip tona, ahilouleh gam kivetlel tona ho dimset in hinkho i mang tauvin. Hiche ho jouse hi i ngaito ahile, tuni hin eiho jong Pathen lenggam anai. Eiho Christian te, Pathen mite ho hi, hiche vannoi leiset amang ding le akichai ding ho huh dingin Pathen in eidei pon. Hiche ho hi amang ding, ase ding, nei le gou, tui eh thei ahilouleh sana dangka leiya kikhol lou ding, van langa kikhol dingin Pakai Jesu Christan jong eina seipeh un ahi. Hiche chun, i toh dan u, i um dan u, i khosah dan u, i khohei u, i umchan, i chonchan ho jouse chu lehlha, Christa a i kiven uva, i sochat na diu anai tah jeh in, muthim natoh chu pailhauvin atin. Muthim natoh chu vannoi mite toh ho, Christa thu toh kikal a, neh gu chah gu, khamna thei, papset, kilhep to, kineh to, ki-engkal, hiche ho jouse chu lehlha phat ahitai. Christa kivon ding, Pathen thutah chu kivon ding u, Pathen thupeh chu i nei kit diu tai. Tuni hin, mite hon, nang le kei a hi, va amu nauvam ti hi, phatea i geldoh kit u ngai ahitai ti hi, kaga seidoh nomin. Chun thusim khat, hiche lai hin aumin. Athusim hi i hetsau ahin, Leng Hezekiah Judah te lengpa ahin, ama jalin Judah gamsunga kikhelna loupi tah aumin, miho, Asur pathen ho, Baal pathen ho, milim sunga kisem ho, houna Israel gam, Judah gam chu alu dim tan. Hiche ho jouse chu ama jalin revival and reformation chu ahung um tan. Hiti chun Syria te ho, mun chom choma leng te hon jong dou ahin gouvin, hijongle Isai themgaopa chun thu apejin, Pathen koma kineosah in atao teng uleh, vantil hon jong ahuhdoh jiuve ti chu hiche lai hin mu dingin aumin. Ahinla, Leng Hezekiah chu adammo thu ahung kimu tan. Hezekiah chun ahung dammo tan, adammona chu thipi ding natna in ana tan ahi ati chu Bible a chun. Bible a chun, Isai bung 38 na chun, hiche lai chun Hezekiah chu adammon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isaiah chu ahenga ahungin ajah a, Pakaiyin hitin aseiye, na insung kisemtup tan, ajeh chu nangma nathi ding, damdoh lou ding nahitai, tin aseiye, ahung ti. Chuphat in Hezekiah bangmai lang angan akiheijin, Pakaiya ataovin ahi. Chule aseitai, O Pakai, tun keima neihin geldoh in, nahenga kahung taova ahi. Keima itobang tah a kitahna lhingset le lungthim pumpia nangma angsunga lamjot kahi a, nangma mitmua itobang thilpha kana bol hitam, tin Hezekiah chu hakan akap tan. Hitichun Isaiah henga Pakai thusei ahung lhungin, chenlang Hezekiah jah a gasei tan, Pakai, napa David Pathen in hitin aseiye, keiman nataona kajan, nalhilonna jong kamutai, ven, keiman nahinkho hi kum 10 le kum 5 kabelap ding ahitai, ati. Iga seidoh nom chu Hezekiah chu adammo tan. Hezekiah Israel mite ho chu lei le van sempa Pathen, ni le lha le ahsi le twikhanglen le leiset a muthei mumo ijakai jouse sempa Pathen chu ahou u chibai abu u ahi, amaho hi. Hichun Hezekiah adammona chu thi ding ahitai ti Isaiah in agaseipeh phat chun, Hezekiah jong chun Pakai koma ataovin, Pakai, namasanga kitah tah a lamdih a lamjotpa, chukit phat le nanga dinga kakimanchahna, napha katoh ho chu neigeldoh peh in, atin ahi. Tunin Hezekiah taona jong hi phatea ingaito le, Pathen a dinga adam lai nikho a akimanchah dan, akitah dan, thilpha bol ho chu kisonpi khamin anei tan. Chuphat a chun banglam ngan alhiso in akap tan, ati ahile, Isaiah chu Hezekiah lengpa palace jong chu dalha man lou chun Pathen thu chu Isaiah koma chun ahung lhung tan. Chuphat a chun, chenlang gaseipeh kit tan. Alhilona, akah a, amitlhi jong chu kamui, ati kit le. Tuni hin, mitlhi longa kisih a taona hi Pathen in asan dan, amu dan hi eigel sohsah kit in. Tunin eihon jong Pathen in thilpha eipeh u, phat pha inei laiya, nasatah a Pathen a dinga ikipeh lai ho chu geldoh kit a. Tua inungchang ho, ichonchan ho, Christianity ihinau jong hi kum 100 val set ache tan. Chuche chun houbung chom chom a ikiloi khen kit un, houbung chom chom hon jong kum 100 centenary chu ihin mang kit tauvin ahi. Nidang laiya Pathen thu ihoi til lai uva, ikitahna ho, Pathen a dia itompanna ho, ahiloule Pathen vahchoi lasahna ho le gamsunga halna ho chu tuhin amang gam tan. Sum le pai iholnau ho le haosa ding leiset thil ho ngaichatna lungthim chun eilo dim tan. Imu chi chi vo chin ho jal a sum le pai in choi phat u hin, kitahna jong alhasam tan. Kidouna, kithangthip tona, ahiloule thutah jong um talouvin, tuni le hoilai na phah ding ham o, ti ahile, phailang che dinga kisei te chun Saikul lang che ta, ti ho tabanga kikichat tona, kidimset tan. Chuche chun thutah um talouvin, Pathen ihounau jong phaten aum thei tapon. Chuche ho jouse chu igel ahile, tuni hin nang le kei jong Christa mel bang pu jou talouva, Christian hina dihtah jong pu jou talou a um u hi kangaito in ahi. Chun Hezekiah adamlou hung damdoh kit chu Babylon gama miching mithem ho, amaho chun van Pathen hou talouvin, Pathen in asem ni le lha ho, nisa ho houte ahi jeh chun, Hezekiah hung damdoh kitna dinga chun, O Pathen in damdoh kitna ding eitia chu kadamdoh kit mong mong ding melchihna chu itobang neipeh ding ham, atin. Hiche chun nisa hi angaina banga kalsom che le kon jong iman gel pon tin, nisa alhumsa chu kalsom hung kinungle kit hen atin, nisa lim tena leng Ahaz phat laiya post kiphut jong himai thei ding ahin. Hiche chun nisa alhum mangsa chu kalsom ahung kinungchon kit phat chun, Babylon gama nisa hou ho chun kidang asa tauvin, thu chu ahin khol un angaito uva ahile, Israel lengpa Hezekiah chu, o, adam pon adam kit in, ama adam ding melchihna, ni thum jou tengle dam ding Pathen houin a kilang ding tia thu ahin ja phat u chun, o, amaho Pathen chu itobang Pathen hitai mo ti henom chun amaho chu ahung tauve ti chu hiche lai hin mu dingin aumin ahi. Hiche chu Bible a hin sim leng. Ahin Babylon gama kona milen milal ama henga hung kisol ho, leng palai ho, Juda gam sunga melchihna kiboldoh ho chungchang thudola ama thudoh neiya hung kihoulimpi dinga hung ho chungchang thudol ahin, alungthima um jouse, alunggel hedohna dingin Pathen in patepna amaho chu angansei ahi. Amaho chun hiche thil kidang ahilouleh thil ma kiboldoh ho chungchang thudol chu het anom un ati ahile, o, iti dana hiche nisa chu kalsom jeng hung kinungchon kit thei ham? Koi ham na Pathen u? Na Pathen u chun itobang thil kidang abol ham ti janom henom ho chu Hezekiah chun iti adonbut ham ti Pathen chun Hezekiah chu angansei ahin. Hijongle Hezekiah chun, Hatchungnung Pathen kahou u ahin, o keiho Pathen hi lei Pathen, semthu Pathen, ni le lha Pathen ahipoi. Ijakai jouse sempa Pathen chu keihon kahou u ahi. Hiche Pathen chu hou un tia midangte koma hiche Pathen komu ding le hiche Pathen thu hil ding ho chun hil talouvin, anei agou, insunga galvon ho, sana dangka ho, akholvum ho, ahaona jouse manchah ho, kikoina ho chu avetsah tan ahi. Tuni hin khoh mama jeng chu, nang le kei in hichea kona ijildoh thei ding chu, Pathen in phatthei eiboh nau, gam le go, haosatna, ibol theinau, ichihnau, hiche ho jouse Hatchungnung Pathen a kona imu ahi ti hi miho hin ihil uva imusah thei ding ahi laiyin, tuni hin hiche ho chu mu talouvin, eiho a kona Pathen in amu chu Babylon ten Hezekiah koma agamu bang chet chun, agamu phat u chun, Hezekiah hungin, O lengpa Hezekiah, atin, Isaiah hungin aseipeh in, koi ho ham hilaiya hung ho chu, insunga chu itobang amu uvam ati laiyin, amaho hi gamla tah a kona, Babylon a kona hung ahiuve. Insunga hin amu lou ima aumpoi, ima jouse kavetsah soh kei e tile, amaho amu jouse chu Babylon gama kitolmang ding ahitai, atipeh tan ahi. Hiche hi ana mama jengin, amaho chun Israel ahilouleh Judah te gamsunga haona ho, letna ho, hiche ho ve dinga chu hung ahipouvin, a Pathen un thil kidang abol chu, hi Pathen chu itobang ham ti munoma hung ahiuve. Tuni hin nang le kei jong ichenpi ho, kol le vai kahepoi, phaicham mi kahepoi, hiche ho jouse koma hi Hatchungnung Pathen hou ihiu hi amudoh u hinam? Ahile hiche chu mu talouva, thil phalou ibol ho, jeep le car nomtah a ihung lhai u, ahilouleh in mun lou mun in kicho sum in choi uva, hiche ho bou hi amu khah u ham? Hiche jeh a chu inei igou ho vetlelna ahung peng tan. Hiche chun inei igou ho hi Babylon te khut a tuni hin lhum ding kon chai. Hiche chun kisih utin, tao utin, Pathen koma ikihei kit u angai tai. Hezekiah chu ahung dam kit phat chun, o, kahinna jong hi thi kholkhol a kona Pathen in eihuhdoh peh kit ahi jeh chun, o, kahinkho hi kichai mang dinga, kahai jong haisam dinga kaum laiyin, kahinkho Pathen in eihuhdoh kit in, kadam lai nikho hi kangcha chan, olcha cha kaman ding ahitai. Themthei tah ti pa chu agel in. Tuni hin nang le ken jong Pathen in tuni chana hinkho phat pha eipeh kit a, thi ding sa, mang ding sa, ihinkho eikiledoh sah kit a, tunin nang le ken jong kangcha cha Pathen thu banga hinkho iman kit uva, ikile kit diu Pathen in eidei u ahi. Chun Israel chate ho chu, ahilouleh Judah, Hezekiah sun ho jouse chu Babylon ten athi jou nung chun apui un, achate, atute ho jong chu lengte in a nu kisu, atil kiget in aum gam tauvin ahi ti hi hiche lai hin mu dingin aumin. Hiche chun tuni hin Pathen in phatthei eibohna, gou le pha thil tamtah inei ho, aphatthei bohna ho, Pathen a kona kamu ahi, Pathen phattheibohna kachan u ahi. Keiho hi hatchungnung Pathen houte kahiuve ti chu mihon amuna thei dingun, Pakai Jesu Christan, nangho vannoi vah nahiuve, min avah chu lo akhu ngaipoi, ahilouleh mun kisel a chun akoi mai ngaipoi. Chua chun atunna din atungin insunga um jouse asalvah in. Chutichun nachonphat u chu mite hon amu uva, na Pathen chu avahchoi theina dingun, atin. Chutobang chun tuhin vannoi leiset thudol, huihnun, boruak, climate condition, gal le tol ijakai jouse hi ngaito ahile, jan asot joh chetai, veuvin khovah ding ahitai. Hiche jeh chun muthim von chu lehlhauvin, Christa chun kivonun, khovah vonin kivonun, Christa chun kivonun. Christa kivon ti chu iti ham iti ahile, Christa chonchan, kitahna, mi ngailutna, ahilouleh kineosahna, chuho jouse chu Christa a kivonnau chu hiding ahi. Sun bangin hoitah in um u hite, ju neh mot chon, jukham a umlouvin, huh le jon thanhoi a umlouvin, kinah le kithangset beihelin um u hite. Pakai Jesu Christa chun kivon jouvin, naphe phatna dinguva tahsa lam ngaichat suhbulhitna dingin imacha got da helun. Tahsa ngaichatna ding thil ho, ju neh mot chon, kingolsah, kitah louna ho jouse chu lehlhah a, hitia chu miho Christa lam ipui theina dingun, tuni hin pan ilah kit dingun Pakai minin ikitem un ahi. Hiche chun khovah ding kon ahitan, khovah ding kon le gucha ho atam bang chun, melmapa Satan jong chun, amaho hi Christianity ahinau, kum jong achetan tia chu, eiho hi lhagao langa mutlhu tobanga ium tauvin. Tuni hin chingthei u hitin, hou lamkai, evangelist, pastor, deacon board ho jouse jong athah a khang kit uva, eiho hi galvengtu, sentry ding, miho hung ahile, melmate hung ahile, hap ding uicha tobang ihiuvin. Hiche chun, tuni hin, uicha hi mi hap theilou iti tobang Bible, Jeremiah jong chun ana seiyin. Hiche chun galvengpa chu amu hi ahile, melmate hung ahile, nunao chapang kho helou ho chu thi thei ahin. Hiche chun nunao chapang ho athilbol, athilchin ho ipi ahi jong helou. Ahivang lhagao langa alhuhna diu, athina diu tamtah boldoh ho hi. Flag vaipa chun phat a, traffic man chun flag chu kitup tah a vai lou ahile accident um thei ahi. Chuti banga chu eihon jong Pathen thua chu themgaona than banga chu hangsan tah, adihlou chu adihlou tia, adih chu adih tia, hangsan tah pan ilah uva, igam, igo, inam sung, chule Pathen thua mite ho chu pilhing tah a ivah khang theina dingin, tuni hin hiche laiya Pathen thu isei thei khamkham, ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh tahen o, kakipah e.